Kardom, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department pen Kula Trading License Professional Tax Kelang Chari Asai Kedeng Bom Apora Hut Soluk Sodak Kedu. Penipain kora Troxiar ni ada por Paisir Kebra Achitim Apor Malom Karbi Anglong Autonomous Council ke Parlo Taxation Department atum pen Bukajan Police Station ke Parlo Sukhanjan Along Kulat Ahumtin Along Trading License Professional Tax Check Ponji Pura Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department atum Banglo Bonta Alang Litum Amithang Agari pen Sunse Angkosi Sukhanjan Dipu Road Kedam Atowar Angden Along Kulat Kibi Abang Puatum Towar Tonpaksi Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department atum Abhan Arenga hupa solo lapen inut mohentok bipu abang pu thekdun longsi kerap tunjia phan kabor idun bom ahut alang liphan sitami arenga hu pasolo labang swasai langno ke klempon along mastermind lake Bijoy Singh Arun Kumar Jha Baliram Prasad atumsi bang suri sia mudit pangrum si taxation na chokumar atumaphan arenga hu pasolo taxation na chokumar Nixon terang arenga hu sonanglo Lapuson Gunda Kapang Reng U Abang Bijoy Singh Arun Kumar Jha Baliram Prasad atum Bukajan Police Station FIR sitami biponlo KSA Inglong Phome Phuthang Singh Timung Pentami Tong Sekot Pen Labang ke Thom Gunda Giri Bijoy Singh Arun Kumar Jha Baliram Prasad atum Aphan a trading license ta ing than et nangji lapen nep ing nang et si phatek pa beng et nangji pusi sodak pen pherang kyang nu jaipon Sonsi Taxation Department atum pen labang so trading license professional tax do awi kelang abang ington ponpi pedopon bomji puta Joint Secretary Taxation Department Mukul Kathar pen pherangke angnu jaipon Bukajan pen sarkurube Karbi Anglong News Kali alang tum cibon la samire tum continue je lake alang tum karone pini bang boncek thai pena bang boncek thai staying in puji kela ni tum kaita bang jike ni tum bang nong manpower dum tin tum manpower do kaita check ji ni tum lang tum handak na check ke adukan ing kir noi bang le tum na bang kali ke he is information ke pi awareness ke pi je nang tum Karbi Anglong education arlo ke do an ke itum non tribe Karbi tum tani tum NOC nang mati niliong si pini dukan behar bi de NOC mani in lieu of trading license alar ke niliong si nili Karbi lo nili arling le tum ke ili tum arling posta me stihil sa tum same dukan biji bolte isi lamsam NOC office pinai mati bisi se pharo photo nang ningkan siben pharo phop yun mati di itum sanghan che jora jat seperti ningkan siben pharo phop pinai mati akur rang he itum pharo troglas tum ngicas NOC office lande mati thik son thak se trading license pita alak alak rang hi mati tum akur rang he lamsam ningkan se office je Karbi Anglong Autonomous Council long laki siap revenue ile kala isu council executive dam phadaksi tum mujhe manang mati Allah lagi semua lah di gundami tum malah kitum kaspe thab hai je nang phang hudun dakji aso peaceful environment nang pa bidum daje phanse kisman intensely claim lagi semua ningki hudum claim tab lagi ni tum chichak chile tum phere labang kiaro ini tum we will continue revenue tracker bang te jong si la nani tum check awareness pibom no si la alang tum islam de palote nang tum copy lagi claim lagi legally dampo jong si pipe jong si elamar juje patai thom pli photrok dampo jong sara juje pate lage dukan increase check ni tumaron dadu mat tum dukan increase check po tamane lang Karbi Anglong nang pipe mane ni tumhale amanang pipe gelo Karbi Anglong Autonomous Council alang tum authority ili tum authority gelo dak Karbi Anglong polote dak East West Karbi Anglong authority ke thena authority ke ili tum honorable CM tulmati council ka cheri tumhale mo Karbi Anglong authority begitu naik itu council ceri itu hello mati. Dasalang tum order sa nutin darjunang po lagi. Lagi tum democracy ini tum le prime minister fan karjuson ti tum honorable CM lam darjunang po. Kopi sil tum honorable chief minister kaning jima. Anutin dai aman pinang ji respect pinang honor pini. Thik lason thaksi tum honorable CM sir. Kopi ma direction appeal tum obviously tumar juvek nang po lagi honor vek nang po lagi. Alang tak mission man silang tum ta step ke ding mati. Je trading license ke anutin tanang ji lasi NOC system NOC the trading license anutin da celebrate nahi po. Las order pilo soteng masi government official dong itu imithang duty ni tum seklem ni perform lagi. Kejensi Sir Hong Thom Amai Long Rikre Hini Sar Habe Amai Lapen Karbi Hong Hari Amai Ahin Ben Non Kevang Jipri Achikloni Pai Thong Kep Arni Wothar Langs O Ser Di Hunaklam Along Krungsai Amai Kipadu Ponji Aphan Rongasar Habe Pinpo Serup Akorte Do Anta Wang Peji Aphan Choning Ripedu Po Non Kevang Jipri Achiklo Tarik Thong Kep Arni Wothar Langs O Ser Di Hunaklam Along Karbi Sir Hong Thom Amai Long Rikre Hini Sar Habe Amai Lapen Karbi Hong Hari Amai Chingrum Pet Pen
kung sai amai kapadok ponja pan aporani thikondalo lasi bangswani rongasar rubasar burutemen masapu mutiar hemai ansare lapen longri habe longpat habe lapen pinpo doan atum sitame bakar biang longara doan atum ta bangswani nangaje tong peja pansi nili nang tumpan joining riglo Preniphaing kora truck arni dilai police station ke parlo dilai towar krong thom kache tok along arni wanga son thak thak naka checking ke padopon bom apora hut angkrak pen berta long don si humni NL01 CA 0194 AS01 AE 9207 Innova car along pen hom pharoisi sabuna kes arlo pen 1 kg 263 grams heroin lapen laso along 75000 atangka pen bangpli amunhit aphan neping nanglo Kaching nang cek abang fuamen lake Daniel Kethari hartaning kanthong kebra gethom Asarbura Amen P Loli Arong Sajauba Police Station Tadubi District Senapati Manipur Muhammad Sahib Ali Arta Phokebra Troxy Asarbura Amen Karlitang Muhammad Hasim Arong Basatpur District Muzaffarpur Bihar Kapani S Artaning kaning korahini Asarbura Amen Seleu Arong Mau Police Station Dadubi District Senapati Manipur Sajan Ahmed Borbhuia Artaning Kanthongke Ratro Asarbura Amen Karlitang Kotai Mia Borbhuia Arong Buri Bel Police Station Borkhola District Kasarpusi Pangthekpon Nonamad Dilai Raikom Saikhia Tumche Parideng Ponsi Aron Atengpen Insaipon Bomlo Prodip Ronghang Hamren Pen Bihar Angari ke Vekdon Pen He Nangchileli Det Nijang Karbi Anglong Hamren Rong Subi ke Parlo Ambinong War Lakhapo Phuchim Lang Sokro Arong Amikar Prodip Ronghang Aphan Hamren State Bank Along KCR Rahul Kumar Singh Bihar Hemkache Dam Gari Nang Vekdon Nangjipu Karni Pon Penamat Prodip Ronghang Bihar Vasali District Hajipur Along Andun Juipen Non Puan Dahem Nangchilele Detlu Achor Miri Teron Pipen Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Lapen Hamhang Asong Atumaphan Nangri Pidun Vek Thapusi Choning Ripedupon Kardon Nilia Prangsi Pini Media Soratumaphan Putot Ningaklong Penchuruji Ate Along Litum Nilihem Ankiwang Pen Labangsu a video Kapa Viral Jiaphan Kote Karbi Anglong Kangatumaphan Putot Along Litum Kapiklang Tupen Kap Ansusi Kapachitak Jiaphan Si Along Litumaphan Putot Ningaklong Penchuru Lapen Ke Chiningri Ponlo Lasi None Pong Nili Ako Media Long Kiwang Tu Alam Tekila Hello Nili Hema Soraphan Bihar Asor Ladak Hamren SBI Long Nagi Klema Bang Inut KCR Abang Pu Amen Rahul Kumar Singh Pu Alang Hema Chidamji Pu Pen Nili Hema Soraphan Kipon Det Pen Hadak Bihar Along Kapang Budam Det Pen Kosonsi Kachilong Tu Tekjima Pu Nang Litum Kote Kang Biang Long Kiteke Dingatum CM Pen Chenglok La Pen Ke Kitek An Kigun An Kiri Amunit Tuman Sita Nili Hema Soraphan Kachilong Tu Jiaphan Kilong Tu Da Prang Jiaphan Ang Chirap Dun Tapusi Nili Putot Media Long Wang Tulo Lasya Ko Nili Putot Tantu Po Nili Hema Soraphan Ladak Hamren Pen October 16 Arni Ponlo Pon Pen Nini Ni Thoma Pi Hadak Pangcham Nam Det Kuke Kadugo Veta Mahu Prong Lo Lasi La Kapangcham Det Poning Veke Dak Pen 16 Namlo Budbar Arni Nili Chinki Long Lang Anerlo Anta Anikang Samanta Chinki Long Lang Lasi Ane Aning Ve Bajikri Hini Along Nili Hema Sorabang Alang Li Phone Pen Nili Phanang Kollo Je Nangtum Nili Phan Nangtum Ni Phanang Thumon Bahini Amne Tum Ni Phanang Kapathipo La Pen Ke Making of Tang Bodet Antang Chir Ong Pu Alang Ligi Pu La Pen Det Ke Alang Li Phone Disconnected Pen Ako Putot Rahul La Phone Pen Wanglo Je Baido Nangli Hema Sorke Koson Pen Kopulone Pangcham Det Pusi Alang Li Nangpu Lasi Nili Labangso Kapangcham Det Pubang Nili Asuret Atima Hempen Ke Misen Mi Etpensi Alang Li Kedang